Ja, der Herr Doktor Schmidt. Den suchen mer grad. Eyes open. They're expecting us. Ja, Männer, Augen auf, Kopf einziehen und durch. Er schmeißt da mit de Schuh rum. Oh, Scheiße. Der ballert schon wieder. So, da könnten mer die Mangel nehmen, oder? Von links und rechts. Double time. Logan, I've got tangos on the roof. They're heading your way. In position. Contact Tango. Moment, Tango, ich hab die Sniper. Die prügelt besser. Alter, da spricht er. Engaging Tango. Oh Scheiße, wo drunten? Ich glaub, da unten wird's ein bissel unübersichtlich. Hey, Johnny! Regroup! Copy that! Following! So, der ballert. Wer ballert denn da? Siehst du einen? Ich seh doch keinen. Logan's down. Cover me. Und wer war das? Zumindest einer, den keiner gesehen hat. Eyes open. They're expecting us. Following. Hey ho! Wie geht der Schädel? Und da drüben? Go, go. Will do. Logan, I've got tangos on the roof. Engaging. They're heading your way. In position. Durch Mark und Bein. Vom Terroristenschwein. Threat neutralized. Bei der Burm, Stellung halten. Charge them! Aha, da ist noch ein zweiter. Warst du die Sau, der mich abgeknallt hat? Get over here. Acknowledged. On your six. Ja gut, das war die. Contact Tango! Oh, Vorsicht! Reloading! Come get me! Da fliegt der Blackjack. Cover! I need help! Shit, watch your ass! Reloading! Flashbang! What the hell? Er bleibt doch. Ist der in Grund und Boden oder was? Go. Acknowledged. Shit, help! Engaging Tango. Oh, wer? Da drunten. Der Mann geht heiß her. Was hat da erinnert? So, dann marschier ich jetzt von der anderen Seite noch nicht. Ja, schön. Der Revolverheld. Aber war das der einzige? Den kann mer net verzählen. In 1000 Johr net. Der net der letzte war. So, das Gute is, nach unten siehst du aa net, gell, vor lauter Bleidel. Check your fire. Weapons free. On it. Pass auf. Rauchgranaten hab ich noch. Kuckuck. Aha. Contact Tango! Ich hab ihn schon gesehen. Die Sau da unten. Der tigert da rum. Go, go! In defensive position! Heavy on the trigger! Under heavy fire! We have them! Watch it, mate! Go! Go! Get him down! We're not running from you! Move it, move it! Come on, run! Hey, Freunde! Was ist denn da los? I'm trying! Soldaten Krieg führen. Moment, da muss ich hinten runter. Noch mit der Runde. Aha, etwas. Target down! Take them down! Du rennst jetzt um, gell? Get behind cover! We have them! In defensive position! Pass auf! Go! Go! Under heavy fire! Take them down! Da sitzen zwei. Drei sind da. We have them! Reloading! Michael's down! Wer liegt da rum? Der fix. Kein Meeting auf der Baustelle. Geht uns drunter und drüber zu. Anything? Nothing yet. Picking up plenty of Der Michael ist down. Aha. What was that? No. Michael, wie schaut denn aus da? Thought I heard something. Wenn du schon Penner. Say to him. Aufstiege. On it. That dressing should hold. Christ, that hurt. In position. Aber wie viele sind unten? Das ist die Frage. Double time. Go, go, go. With pleasure. They got us pinned! Charge them! Position! Tango neutralized. Mag change. Und, bumm, ist gut. Meistens treffen sie mich, gell? Hustle. Roger. Hostile down. Natürlich. Der Mann im Eck, wie immer halt. Go. Sir. In position. Aber die da hinten, die gefällt mir nicht. Ja, liegt da, gell? Ja gut, probier's mal. Sehen wir gleich. Also die Damen, die Lage ist ruhig. Contact. Tango. Oha. Meistens zu ruhig. Reloading! Da drunten schon. Und Michael, bist du nervös oder was? Hostile eliminated. Son of a bitch! You come and get me, bitches! Keep your head down! God damn it! Da hinten kimmt nix aus. Scheiße, im Klamattel. Der is davon gegangen. Und da drunten, meine, sitzen se. Double time! Confirmed. Threat eliminated. Reloading! Go! On it, got the blighter. Efficient. Mit dem Sperrfeuer. Wer bringt der was? I'll cover you. Pass auf, bis ich rein bin. Take them down. Und die linke Seite. Geht besser, hä? Lost contact. Send reinforcements. Dort auf der linken Seite. I don't know, man. Good luck. Ich brauch hier, dass ich da durchkomm. Siehst du was? Ich glaub, das war er. Go, go, go. Heading out. Die Damen, marsch zurück. In position. Hustle. Hooah. Ich glaub, das war er. In position. Aber da vorn, gell? Schwer zum Sagen, ob da sitzen. Go, go. Affirmative. Sehen wir gleich. In position. Pass auf, da is es sauber. Blitzeblank war die Nummer. Double time. With pleasure. In position. Pardon me. Was sagt er? Go. Roger. Engaging. We got company! In position! We got company! Wer mal da rum? Anyone keeping score? Tango down! Engaging Tango! Tango neutralized. Michael, halt die Stellung. Hostile down. Patch him up. Sir. Komplett Plaster drauf. You're good to go. Thank you. In position. So, da gehen wir jetzt. Go, go. Durch. In position. Ja, was gibt denn da, G? Da haben sie Kino gespielt. Respekt. Aber wir zocken nicht, wir checken aus. Mir reicht doch. Mit diesem blauäugigen Casino. Wobei davon? Regroup. Ja, Mann, die stinkt schon wieder. Following. Du bisch halt naus. Gleich en Checkpoint. Jawohl. War der Checkpoint. Aber Leit, durch semmer noch net mit der Mission. Ja, der Doktor Schmidt, den such ich immer noch, diesen Deppen. Magic Tanya and Girls. Geil. We're with you. Buam, da schauen mer vorbei, wenn mer fertig sind. Der Herr Doktor Schmidt. Drunten. Hey, Horst? Da, oder? Und wo ist der Schmidt? Aha. Den schütten se da drinnen. You asshole! We're late because of you, and because we're late, we're trapped in here. You like playing games, huh? This is Russian roulette. One bullet in the cylinder. Bad news is, you're the only one playing. Return fire only. Also, sagt er. Flashing clear. Flashing clear. Tango spotted. Schau weg da. Almost out of grenades. Hostile eliminated. Reloading. Reloading. Got your back! You're with me! Got it, boss! Weak shot, mate. Don't see them. Go, go, go. Copy. Buam, in Deckung, gell? Damn it! I'll cover you! In position. Ist das Doktor Schmidt? You won't get me! Watch it, mate! Who's with me? Go, go! I'll get down! Good shot! Bitch owes me money. Take him! Oh, Scheiße. I'm on empty, reloading! Okay, we'll cover your ass! Ja, mir mangelt an Munition. Lot der mich noch. Hoppala. Der waren die Rippen. Get down! Who's with me? Can't work with you in the way. Weil der hat den gekriegt. Und zwar genau zwischen die Augen. Go, go! Copy! In position. Ja, bei der Buam. Oha. Und, Freunde, hat den keiner gesehen, oder was? Bei der Mag 11. Hammer was Besseres? Thank you. Save the thanks for later. We're getting you out. So mach ich das. Raging Bull, den kann ich behalten. Stay on me. Whatever you say. Bei der Doktor Schmidt. Rennt noch. Fall in. Roger, we have Dr. Schmidt. Copy that. Good job, guys. Escort the package to the parking structure. The FBI will pick him up there. Don't budge. Hey, but hurry back, please.